vööl Minschen hest du al kennenlehrt in dien Leven? Büst du immer noch mit allen goot Fründ? Oder musstest du villicht ok al de een of anner Enttäuschung hennehmen? In jungen Johren hebbt wi ja al ziemlich vööl Minschen üm uns to. Aver worüm word dat denn in Oller immer minner? Kannst du mi nu verkloort vertellen, worüm dat so is? Liggt dat an uns, wiel wi in Oller immer komischer worden? Na ja, dat würr ik nu nett neet behaupten, aver wiederentwickeln, dat doot wi uns wiss. Maakt wi denn nu mit de intolerante Minschen, de so'n bietje toxisch anhaucht sünd, de wi aver trotzdem irgendwie in uns Leven hollen willen? Doch all disse Situationen mit gewisse Personen, bi de wi nix seggen oder denken düren, wiel de sük denn op Slips treden föhlt. Ik meen, dor nehmen wi ja Rücksicht op, wi willen ja, dat de dat goot geiht, ne? Aver ik hebb för jo de ultimative Idee. Ik hebb nämlich nu de Handbook un Bedeenungsanleitung för Frünnen, de ik neet so geern mag. Hier hebb ik alles indragen. Naam, Charakteregenschaften, wat ik seggen dür un wat neet. Wo ik mi an'n besten korrekt verholl. So trappel ik nooit weer in so'n Fettnäpfchen.